Kuv tau saib daim video lawv tau qhia tias peb ua tib neeg nyob, peb muaj ob pab pawg neeg uas muaj hmoo tshaj plaws. Pab pawg neeg muaj hmoo thib ib no yog pab pawg neeg hais tias nws yug los xwb, nws twb poob los rau lub qhov nyiaj qhov kub, poob los rau txhab nyiaj txhab kub, hais txog tej khoom noj khoom hnav, lawv yeej tsis muaj qhov tias nyuaj siab txhawj txog kiag li, vim tias lawv yug nyob rau tsev neeg muaj nyiaj lawm, lawv muaj peev xwm muaj nyiaj mus yuav tau tej ntawd. Yog hais tias yeej tsis muaj kev txhawj xeeb txog dab tsi kiag li. Hais txog txoj kev kawm ntawm pab neeg ntawm no, lawv muaj peev xwm yuav mus kawm ntau kawm ntawv siab nyob rau txawv teb chaws. Yog hais tias yeej tsis txhawj txog nyiaj txiag kiag li. Thiab thaum lawv kawm ntau kawm ntawv tag nyob rau tsev kawm qib siab, lawv rov qab los txog vaj txog tsev, lawv mus nrhiav hauj lwm tau, raws li lawv lub siab nyiam, raws li lawv txoj kev npau suav tau. Txhais tau tias pab neeg ntawm no nws yeej muaj hmoo puag thaum uas nws yug txog ntua thaum uas nws loj, los yog tias muaj hmoo mus tag nws ib sim neej. Ho pab thib ob ntawm no yog pab uas tias muaj hmoo tshaj pab neeg thib ib, vim tias lawv tsuas yug los nyob rau tsev neeg txom nyem los yog tias tsev neeg dog dig, tsis muaj meej mom, tsis muaj nyiaj txiag. Hais txog txoj kev noj kev hnav, lawv tsuas yog ntshaw lwm leej lwm tus li, vim hais tias lawv tsis muaj nyiaj txiag txaus npaum uas yuav mus yuav ris tsho los yog tias yuav khoom noj qab qab xws li cov neeg nplua nuj. Hais txog txoj kev kawm ntaub kawm ntawv, nws mus tau nyuaj heev li, vim hais tias tej laus tsis muaj nyiaj txaus uas yuav txhawb nqa yus mus kawm ntawv nyob rau qib siab. Tab mas qhov zoo rau nyob rau ntawm pab neeg ntawm no, nws zoo rau qhov hais tias nws tsis muaj qhov hais tias yuav nyoo swb rau nws txoj kev kawm. Txoj kev kawm ntawm no kuj tsis tau txhais tias yog txoj kev kawm nyob rau hauv tsev kawm ntawv 100%. Nws yog txoj kev kawm hais tias yus mus saib cov neeg uas lawv ntse tshaj yus, lawv muaj tshaj yus, lawv zoo tshaj yus, yam twg uas zoo yus muab khaws los cia ua yus ntiag tug, yam twg tsis zoo yus muab pov tseg mus. Thiab nws xav tau yam twg lawm, nws yuav ua kom mus txog yam ntawd, txhawm rau qhov tias nws yuav ua lub neej zoo tshaj qhov tias nws raug txoj kev txom nyem ntawd. Vim hais tias pab neeg ntawm no nws yuav muaj lub siab xav hais tias hnub no nws txom nyem lawm, nws yuav ua txhua tsav txhua yam txhawm rau lub neej yav pem suab kom zoo tshaj plaws, nws thiaj li yuav tau ua rau txoj kev txom nyem txhawm rau txoj kev zoo los yog tias lub neej zoo rau yav pem suab. Pab pawg neeg ntawm no nws yog pab pawg hais tias nws muaj lub tsab peev xwm tsim nws lub neej los ntawm nws ob sab tes. Txhua txhua kis nyiaj uas nws tau los nws tsim los ntawm nws lub dag lub zog, los ntawm nws cov hws. Yog li, txawm hais tias yus yug los nyob tsev neeg zoo li cas los kav liam, nco ntsoov hais tias yus yog ib tug neeg uas tias muaj hmoo tshaj plaws nyob rau hauv ntiaj teb no, vim tias yuav tsis muaj leej twg zoo li yus. Yog li, kav tsij rau siab ua yam tias yus nyiam, ua yam tias yus ntseeg tau tias yuav zoo. Txhob maj tag kev cia siab vim yus lub neej txom nyem, vim txhua txhua leej neeg uas lawv yuav mus rau lub neej uas vam meej los yog hais tias nplua nuj, lawv puav leej ntsib txoj kev txom nyem los dua lawm. Nco ntsoov hais tias yus yog ib leej neeg uas muaj hmoo tshaj plaws uas yug los nyob rau lub ntiaj teb ntawm no. Yog hais tias qhov twg hais yuam kev los yog tias tsis yog lawm, thov nej sau ntawv tuaj comment qhia rau kuv thiab thov mloog ua tsaug lawm. Txog tus lub sij hawm rau yus tus kheej, ua ib zaug neeg yeej tsis xav phem, tsis muaj leej twg ntshaw kev txom nyem. Yog xaiv tau ces yeej xav kom zoo, txaus lub siab hlo rau yam yus muaj, tsis txhob muab luag los pib rau yus. Vim kev ua neeg xaiv tsis tau yus, tsis tsim nyog tu siab rau yus mog.